et bienvenue au CA. CA ne demek herkes biliyor zaten. CA hiç kimse bilmiyor. Alors ne yazıyor kapıda? Centre de automne şey. Autobüse. CA Centre. Pardon. D'auto. Apprentissage. Centre d'auto-apprentissage. Et en turc, Türkçe nedir? Kendi kendine öğrenme merkezi. Tamam biliyorlar. İyi çalıştınız. O zaman burada nasıl öğrenebilirsiniz? Bugün size anlatacağız, tamam mı? Siz ilk önce ne düşünüyorsunuz? Ne demek auto-apprentissage? Nasıl burada çalışabilirsiniz? Alors, dinleme, okuma, konuşma. Bir de mesela orada film seyredebilirsiniz, filmleri seyredebilirsiniz. Dinleyerek nedir Fransızca? Écouter. Zaten burada yazıyor. Écouter. Alors écouter, başka, parler, lire, et écrire. Ça, c'est les 4 beceri en turc. 4 ama ne diyor beceri? Une compétence. Hein? Une compétence. Et on dit qu'il faut maîtriser les 4 compétences pour bien maîtriser une langue. Demek ki burada görebilirsiniz, 4 tane köşe var. Orada écouter köşesi, écrire köşesi, et parler köşesi, lire. Tamam mı? Alors, şimdi siz buraya gelince nasıl çalışabilirsiniz? Buradan şekilde çalışabiliriz. Nasıl? Dinleyerek, okuyarak. Tamam. O zaman mesela bugün sen konuşmak istiyorsun. Tamam? Tamam. E Ne yapacağım? ne yapabilirsin? Şuraya Orada ya bir köşe var, bir de görebilirsiniz bir kutu var. Her köşede bir kutu var. Kutunun içinde fişler var. Nasıl bir fiş seçebilirsin? Bilmiyorum. Alors hangi konu hakkında? Mesela kendimizi tanımlarla ilgili alacağım onu. Neden bu konuyu seçtin? İlk konu olduğu için. Ya, en önemli, mesela dosyada ne var? Orada ne var? Le curriculum. Tamam. İlk önce, ya çok önemli sizin için bu curriculum. Çünkü ne yazıyor curriculumda? Hedefleri. Tamam? Hedefler. Hedefler nedir en français? Ça c'est en anglais. C'est pas en français. En français et en anglais c'est très différent. Objektif. Exactement. Objectif. Tamam. Modül 1 için curriculumda bütün hedefleri yazılıyor. Tamam. Demek ki siz buraya gelmeden önce, mutlaka gelmeden önce hedeflerinizi seçmelisiniz. Vous avez donné une feuille pour qui, en amont ou non? D'accord, bon, peu importe. Kesin? Pas encore. Bon, donc j'en parle pas pour l'instant. Donc mutlaka buraya gelmeden önce hedeflerinizi seçmelisiniz. Mesela sen konuşmayı istiyorsun, ne konu hakkında? Présenter, se présenter ou présenter quelqu'un. Tamam? Şimdi hedefin
veri olduğu için şimdi bir kaynak, bir kitap, bir alıştırma, bir şey çalışmak için bulmalısın. Kaynak nedir? Une ressource. Alors, nasıl seçebilirsin? Bu kutuya gidebilirsin. Bir de ya böyle bakabilirsin, hangi fiş benim için uygun olabilir, böyle yapabilirsin. Ama sizin için biz tabii ki çalıştık ve size yardım etmek için ilk önce biz seçtik. Tamam? Bir de bu tabloda, bu tablo nedir? Fiş de sentez. Tamam? Orada modül 1'e bağlı, zaten modül 1, non, ünite 1'e bağlı bütün kaynakları burada yazılıyor. Tamam? Demek ki orada gelebilirsin. Gel. Sen parle yapmayı istiyorsun. O zaman dene. Hı-hı. Çok zekisin, çok akıllısın. Bakın, orada parle yazıyor. Tamam. Hangi beceri seçtiği parle, hangi şimdi objektif olarak ne yapmayı istedin sen se présenter. Hangisi? Alors, sen kendi kendine tanıtmayı istiyorsun veya başka bir kişi? O zaman tamam. Birinci kaynağı seçtin, tamam. Orada ne yazıyor? Quel objectif? Bir de avec quoi travailler? Demek ki hem hedefler hem kaynaklar yazıyor. Orada ne yazıyor? Söyle, ne yazıyor orada? Böyle bir şifre var, var 001. Ne demek? Ki orada parle kutusunda sen fiş 1 bulmalısın. Lütfen buyurun. Allah. Çok şanslısın. Orada bakın, bu bir fiş değil, bu bir dosya. Her dosyanın içinde birkaç tane fiş var. Demek ki sen çalışmak için tabii ki bir tane alıyorsun, bir de hemen dosyayı kutuya koyuyorsun. Tabii ki anladınız, demek ki kaç fiş var, 4 veya 5 fiş. Aynı anda ya 4 veya 5 öğrenci çalışabilirler. Tamam, bu fiş ile şimdi ne yapabilirsin? Bu fişte, şimdi burada resimler var. Hı-hı. Konuda tanıtım olduğuna göre buradaki resimlerden birini seçip tanıtacağım. Kendi kendime konuşacağım. Böyle düşündün veya bir şey yazıyordun? Zaten önüne kişilerin sözde tanıtıldı. Tamam. Orada birinci fiş olduğu için zaten konsin Türkçe'de yazıldı, tamam. Ama her fişte böyle ne yapabilirsiniz? İlk önce okumalısınız, bir de bununla çalışabilirsin. O zaman şimdi ne yapıyorsun? Hemen. Hadi başlayalım. Elle s'appelle Lady Gaga. Elle est chanteuse. Elle est célibataire. Elle est blonde. Elle a cheveux. Elle laisse cheveux blonds. Oh, vous connaissez beaucoup de choses. Tamam. Alors, c'est lui. Alors. Kim? Il s'appelle. Kim bu? Kim bu? Demek ki c'est Picasso en fait. Ne demeye çalışıyorum? Demek ki tamam, Lady Gaga için çok çalıştınız zaten pazartesinden itibaren spontan çalışabilirsin ama genellikle ya özellikle konuşmayı isterseniz biz bana öğrenciler ne diyorlar? Ben spontan konuşmayı istiyorum, ben kabul edemem. Hayır diyorum, ilk önce kaynağı seçmelisin, bir de fiş ile kaynakla mutlaka hazırlamak lazım. Hazırlamalısınız, tamam mı? İlk önce çalışmalısınız, küçük notları alıyorsunuz bir kağıtta defterinize. Bir de hazır olduğunuz zaman o anda konuşabilirsiniz.
Tamam. Kiminle konuşabilirsin? Şimdi tabii burada size. Benimle. Tamam. Burada işte Asya. Tamam. Demek ki geldiğiniz zaman, ne zaman geliyorsunuz zaten bilmiyorum ben. Haftada. Pazartesi. Pazartesi bütün sınıf mı Evet. geliyor? O anda kim Sevgi. Sergiyle, Sergiyle tabii ki konuşabilirsin. Bir de her zaman başka bir öğretmen burada çalışıyor. Aynı öğretmen değil. C'est Patricia. Bon, pazartesi sabah Patricia ile konuşabilirsin. Tamam, başka kiminle konuşabilirsin? Stajyer öğrenciler mi? Ya stajyer, öğrenciler tam stajyer, ya iki şey var. Ya Fransa'dan ve öğretmen olmak isteyenler, stajyerler var ve bazen burada çalışıyorlar. Bir de doğru, şu anda hiç kimse yok ama genellikle ya bizimle çalışan öğrenciler var, onlardan yardım isteyebilirsin. Bir de Yeter. bu kadar ama arkadaşlarla tabii ki Lady Gaga hakkında konuşabilirsin. Önemli bir şey çünkü öğrenciler düşünüyorlar ki sadece öğretmenlerle konuşabilirler. Hayır, beraber konuşabilirsiniz. Bir de beraber aynı kaynakla hazırlanabilirsiniz. Daha dinamik sonra mesela 2-3 kişi bu fiş çalışacak. Bir de sonra sergiye gideceksiniz. Diyor, Madame, s'il vous plaît, est-ce qu'on peut parler avec vous? Demek ki 2-3 kişi beraber sergiyle konuşacak. Demek ki böyle daha fazla kişi konuşabilirler. Bir de daha dinamik bir nasıl diyebilirim? Durum, daha enerjik, dinamik bir belki faydalı. Tamam, düşünmelisiniz. Tamam, para için o zaman şimdi bitti. Tabii ki unutmayınız. Süper. Belki bizimle çalışacaksın sen de. Her şeyi anladın. Teşekkürler. Ama şimdi sen konuşmayı istemiyorsun. Çok yorgunsun bugün. Sen ne seçtin? Dinleme anlama. O zaman aynı şey yapacağız. Est-ce qu'on a les mêmes choses? Ben, je vais lui demander. Je ne sais pas. Alors je vais demander. Bugün dinlemeyi anlama çalışmayı istiyorsun. Mesela hangi hedef hakkında konuşmayı istiyorsun? Curriculum'a bağlı. Yine kendimi tanıtma. Alors, dinleme anlama. Sen kendi kendini tanıtma. Olmaz böyle bir şey. Önce kayıt ettin mi? Başka bir şey seçmelisin. Mesela sayılar, sınıf, Ah, tamam sayılar. İyi bir fikir. Bulabilir miyiz burada bilmiyorum. Gel benimle. Alors belki bir fikir değil ama sayılar başka bir yerde. Çünkü bak écoutez burada ama sayılar orada yok. Belki vocabulaire. Okey, tamam. Bakın burada sayılar écoutez beceriyle bağlı değil. Şu anda burada yazıyor. Ama tamam. Örnek olarak uygun. O zaman seçtin. Bir de kaynağın nedir? Tamam. O zaman herkes görebilir mi? Kaynak bu. Koneksiyon. Bir metot. Tamam. Ben Soğuk. Neden soğuk? Ne gördün mü sen? Sağ yap. Ne? Sağda sağ. Bak şurada. Neden burada?
Vocabulary. Ama o zaman nasıl bulabilirsin sana söyleyeceğim. Burada bak, metot. Orada aynı bir şifre var. Ne yazıyor? Met kon. Daha kolay şimdi bulabilirsin. Alors, size 3 harf varsa bu. 3 harf nedir? Dolabın, tamam gördün sen orada yazıyor. Bu demek metod dolabında bu kitap bulabilirsin. Bir de alfabetik sırasında bütün kitaplar demek ki orada şu dolapta bir kitabı aramalısın. Unutmayın, alfabetik sırasında Şunlardan biri vardı. bak kitabın adı nedir? Koneksiyon 1. Suspense. Hadi. Oui. Ay yok ders. Non, j'ai envoyé un étudiant cette vie pour l'aider. Non, mais le 2, il n'y a pas le. Mais je sais, je sais. Ah là là. Mais au moins ils peuvent trouver le 2. Connexion. Alphabétique sırasında. Ne buldun sen? Il y a comme, chez bu kitap böyle bir yapıyor. Başka bir belki bu taraf. Koneksiyon 1. Koneksiyon bir yok. Yok. Doğru bir cevap verdi. Yok çünkü buraya koydum. Tamam. Koneksiyon 1. Ama koneksiyon 2 var, koneksiyon 3. O zaman düşünmelisiniz. Şimdi ya bazen bir başlık için çok kitap bulabilirsiniz. Mesela koneksiyon 1 ile hem öğrenci kitabı, hem alıştırma kitabı, öğretmen kitabı. Demek ki dikkat etmelisiniz. Siz bu kitabı bulmalısın, arabilirsin istersen. Bir de önemli bir şey size söylüyorum. Şimdi oraya yazıyorum. Sizin için şu anda uygun kaynakları böyle bir şey yazıyor. Ya niveau 1 veya niveau başlangıç nedir? Tamam unutmayasınız. Niveau 1, niveau débutant, şu anda sizin için uygun kitaplar.